Wait yn erbyn Thomas, 3 yn disgwyl am groesiad. Wait, ydi curo fe'n rhwydd, ac yna tu fewn, ac yna'n taro'r bar, mae Ken Owen y capten. Sgiliau hyfryd, James Waite yn y cornel, ac yna ni thynnydd i nôl at Ken Owen y capten, ond i ergyd nerthol trod chwith yn taro'r bar. Waite, chwilio am yr hedwyr, a dyma Harling. Harling ac Amen yn rhydd yn y canol, Amen! A'i ergyd y Shell yn cael ei harbed gan Cameron Clark yn y gôl. Owen mewn i drad Wood. Wood yn chwilio am yr hediad gan Waite. Waite i mewn, cyfle fan hyn, cyfle eiraidd i James Waite. Y tîm cartre felly dal yn y gêm ac yn dal yn fygythiol. Thomas yn codi at Reid. Reid man a Kyle Jones. Jones! Yr ergyd yn cael ei harbed gan Wilson, a dyna'r gorau ni wedi gweld gan y tîm cartre. Lewis Harling yn chwilio am yr hediad gan Nathan Wood, a tu ôl iddo fe mae Ken Owen. Owen tu ôl yr amddiffynwr. Owen yn ei thynnydd i nôl ac Aman, ac yna mae'n cael ei gosod y Nathan Wood sy'n taro Pen-y-bont ar y blaen. 10 munud a hanner wedi chwarae yn yr ail hanner. A Nathan Wood ac ergyd trod dde nerthol heibio i Cameron Clark. Oedd hi mor bwysig y gôl gyntaf yn y gêm, a gwaith Lewis Harling. Peniad nôl fan hyn gan Jeffries. Camgymeriad y Miller Cwrt Cosby, ergyd gwych! Ychydig dros y bar gan Dai Thomas. A braich dde Rhys Wilson yn cadw Pen-y-bont ar y blaen. Wood, Harling yn troi'r amddiffynwr a draws wyneb y gôl. Ac mae mewn. Sam Snaith sydd yn hawlio'r gôl. Croesiad Harling ar draws y cwrt bach, a Sam Snaith gyda'i gyffyrddiad cynta yn ymestyn mantais Pen-y-bont. Ken Owen yn hir. Clark yn disgwyl y bêl. Sam Snaith. Bu bron iddo fe cyrraedd na. Dyma Nathan Wood. A Wood yn ychwanegu'r drydedd. Tair gôl mewn 7 munud yma. A mae Pen-y-bont yn glir. Y bêl dros yr amddiffyn. Llyged Cameron Clark ar Sam Snaith. Y bêl yn rhydd a Nathan Wood yn rhwydo ei ail o'r noson. Y bedwaredd yn y gystadleuaeth. Wilcox sydd yn croesi, mae'n groesiad da, mae'n curo pawb, ac mae'n gôl i rwyd i hun yn y diwedd. A dwi'n meddwl i bod i wedi dod oddi ar Ryan Reynolds, a mae Cambrian y Clydach wedi cael ei heiddiant yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Cambrian y Clydach 1, Pen-y-bont 2.